好几十人站在二楼露台，但下一秒整个露台轰然坍塌，闭路电视的讯号瞬间断线。印尼首都雅加达的证券交易所今天中午发生坍塌意外，从民众现场拍摄的画面可以看到，坍塌意外发生后，大批瓦砾碎片散落一地，现场烟尘弥漫，许多人放声尖叫，仓皇逃命，场面混乱。根据媒体报道，坍塌的地点位于证交所二楼的第二交易厅。事发之后，很多人紧急逃出大楼，聚集在大楼外观察情况。Ada atap yang runtuh, jadi atap di lantai satu yang runtuh ke bawah. Korban sendiri ada beberapa sih, khususnya teman-teman yang resepsionis, mungkin sama teman-teman yang nongkrong di Starbucks juga kena runtuhan semua, tapi nggak ada korban yang sampai meninggal atau gawat, cuman minor injury aja sama yang beberapa pingsan kaget aja gitu.根据了解，意外发生时正好是午休时间。印尼警方初步调查后认定，意外不是因为爆炸而引起的。当局目前已经展开调查，追究确实的坍塌原因。NTV7 综合报道。